siapa yang hari ini pahalanya banyak? Siapa yang hari ini dapat nilai 100? Silakan Dania. Ya, belajar tentang simbol-simbol Pancasila. Sekarang siapa yang sudah hafal bunyi Pancasila? Yuk kita hafalkan bersama ya. Kita lomba kelompok mana yang paling bagus. Buasa mau lihat mana diri siapkan? Oke, kalau Buasa bilang Pancasila, kelompok A bilang yang ke-1 ya. 1, ketuhanan yang Maha Esa. Nah, kelompok 2, kemanusiaan. Nah, bisa seperti itu? Oke, mana diri siapnya? Bu Guru tunggu sampai terbit. Lomba, kelompok mana yang nilainya 100? Kelompok mana yang nilainya 100? Ayo. Pancasila. Tidak usah teriak, Nak. 3, bersatu. Pintar. 4, oke, bareng-bareng semuanya. 5, bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah, Nana, ini adalah bunyi Pancasila. Nanti tugas anak-anak, nanti Bu Buasa acak ya. Nanti Buasa akan berikan amplop. Buasa bagi menjadi 4 kelompok. Nanti kita akan menyusun Pancasila, bunyi Pancasila. Nanti Buasa acak digunting-gunting anak-anak yang menempel ya. Bisa? Nanti kita akan tempel bunyi Pancasila. 1, ketuhanan yang Maha Esa. Berarti adanya di paling atas. Yang kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Nanti bisa menempel seperti ini? Bisa? Oke, dapetin. Ingat simbol sila Pancasila? Lagunya yang pertama apa ya? 1 Pancasila.
nyala lagi. Apa ya? Bintang. Yang menjawab angkat tangannya. 2, 1. Ya. Ini hasil kerja kelompok 4 Panca. Tuh, Hanan 2 Kemanus. Persat 4 Kerak. Yang oleh hikmat kebijaksan. Teman-teman dibantu yuk dalam permusyawaratan perwak 5 keadilan bagi seluruh rakyat. Assalamualaikum. Tepuk tangan untuk kelompok 4.